Ante akhaipi nangliphan lapuson social media along nangliphan penang o atum nangkarbok lapen nang kepost lapuson dopon laso lam kanglit kaningje apot ketok apot pu laso aputhak nangli ahin pen pisi pupon? Neli ahin pen ahok lo nangli nangkarju apor alamthe abangke pa-clear nangkok-ik mati di. Seta ini ke kachepatar alamthe la. Inut nelitum a-friend dolo he. La James Rongphar pu alangli abangke mane kaike same chepatar pini lason post o. Amatsi alangli along ke neli kar chepatar dun tok dundun. Amatsi laso apot theklong batai nelitum lo he alang lason application son kepost kachepatar apot kepost post he. Amatsi neli ta tokdunlo mane ketokdun seta pen kachepatar pen pusitame alam abangke ahok. Alam abangke ahok apotlo muthe ili Arleng hijan atum abangke amen chejongdak chipu-ak ke. Kertang. Lamlir pen le kachepatar pen le kachebujai ta kachebujailo. Mane mana kepho atum abangke nangchechinidunpo pu ajoine pusi ketok. Lapen ke lam kanglit pu ke dak ke ave. Puna neli toklo. Nangli ta nangpajudun chomle pu ke hala kamatha atum abang negative matha rong apot tahai. Tame ladak abangke alam abangsi ladak lam juno kaningje dokok apotsi neli ta tok nangkoklo alam abangke. Amulpi pen alok hai alam ke lake a-case ke lake ahok la abangke. Nelitum si ne ke chingki chethan chingvaidun longlo he. Si monit atum pachebuji nang laso along komane neli along ajirpo avedet tahai. Komane komane along ke friends do pen chetheklonglo pote. Pachebuji nang, pu bostu si neli ke indirect lo ba kachepatar pen sitame. Tok la haladak, hala kangnek a-symbol do mati di. La neli abang ke pilo. Setame neliphan abangke pachu alam pen pusi ajar aso ande post ta mane lasi vangji mane target pu bostu mane mangkelang select lone kopine dokok bon nelitum asong aphan he. Adhek atum abang he di ado aphan neli pupe he. Lasi hala a-caption ketok ta langlang nangji ahok comment ketok juno dak lo tahai mene he. Ta kijuno dak abangke kopi alam akijuno abang labang muji si keme. Athe lam juno lang kanglit pusi neli tokdak de mati. Alok hai abangke kijuno alam si ke kipulo. Tame neli abangke muhet ta ili chethanlo, Arleng hijan ni chipu-ak ke heno. Lamlir pen kachebujai ta kachebujai. Kangnek kachepatar pen le kachebujai, kachebujai pu a-system si neli abangke ketok dak ke. Setame monit atum abangke hula comment si screenshot enchot. Laso comment kopi along si neli tokdun abang hala abang abangke pavidia titi. Hala ketok a-comment ansi langpo, monit atum lasi che-share po, akhai no alam pote hedi. La akhai no alam pote kache-share, pa-viral chat pikpik ilitum monit. Ta mesen alam toklo pote, madok ta mane kachekroi alamthe abang he ketok kom. Lasonsi penang an atum anuttin tame kepost abang neli ta thekdun longlong he. Lasi non neli comment abang alamthe ke lapulo. Belek kethang alam ave. Bang kachepatar alo alongsi neli ta kachepatardun ketok. Oko alamthe chot kali neli hala kangnek a-symbol lasi pilo daksi buji nangpo. Tame non abangke komane komane atum abangke asong amen, asong amen tokdak. Hala neli men tokdak an an kachepakeng abangke lake chokche. Neli sitame bang aphan amen jokdak pen apakeng abangke. Halaso amonit abang methang aning kachemathai abang kaprek lo mati. Lasi song hejan, leader hejan pulote kachepakeng a-platform ta dodo. Inbox pu pisi monit aphan kepulo. Inbox along ta chepakeng me mati. Ako jongsi chokche dara de alamthe do pote inut bang leaders tongot. Laso comment juno rempo chedidil thak not. Pi baba, bai do bo sami pu me mati di. Sami non nang kali de. A comment ansi screenshot enpo. Anke asong amen tokpo, neli men tokpo, lapusi, akhai no si latum klem rong mati lasi laso so abangke, neliphan kali. Madu aphan ta labang klemkle det si keme laso abang ilitum chela ko nangji. Kali pulote ladak along ta kahai mane inong juno mate kachiputot pu, society abang nangplengset pu labang ke. Alamthe ke lalo. Te laso aputhak along nangli page pensi comments kipidun ma akhai? Page ave neli ke, neli page ave. Neli account chot lake. Nangli account pensi kipidun pu ya lo ke di. Pe chingpu ta ingpupe. Charli cha charli le ako thek ta thekthe neli phone off ta thek bostu he. Chetan dak memu he lake. Lasi page ave. Neli lake ne personal account lo, ne FB account lo labang ke. Ante laso aputhak nangli ahin pen la non kipost tang atum aphan an aphan kopisi nangli ahin pen kechiningri ponji? Ma remove et noi ma pu tongsi chiningri pon ma, ma kopisi chiningri pon nangli ahin pen? Neli ke ne lake chiningri re, ba ning hang monit ke ning hang chepapleng nangji. Neli pu abang ke. Bang lason klem pen aning kangsam do tahai meni mati di. Ne son klem longlo pon, ne klem long nangji pu aning kehang do monit tin ta. Si bang aning kehang si kachepapleng apot, bang aning mane buji thek atum pote bang methang che-remove po. Ba do nang lake, ne padoji. Pu bostu lote papado nang. Hala an avelo. Tame, mo pen neli pulo mati. Kangnek kachepatar same ahok lo labang ke. Lasi, lason amonit dopik non along. Nelitum dengdun long, lapen chingki chethang dun long, chingsai dun long pusi neli ta tok nangkoklo. Ini neli tok thapthe. Tame monit aphan pu dak heno, jong dak heno. Achar pen mane kachibujai ta chibuji nangji pu aphansi jong dak te neli ta jong dak me he. Kalang, kalang. Ta neli jongje. Pen kachepatar application neli lake, ahokpet application lake. Oke, isi ahokpet pen padam nangnelo. Dolo ke ajahak atum ke bang, dodo mati non along ke, lason do-o mati di. Comedy tangho, entertainment tangho, joke tangho pu do-o mati kebonai nai a-group he. Lahai a-through pensi latum bang bonai-idetlo. Nek i kangnek aham i bonai-idet. Mo pachalo lake. Laso aputhak pede nanglitum asong Women Justice Front, nanglitum laso asong along kopine ke-effect dopon ma? Laso alam ke aputhak. Ke-effect ave na, nelitum chini mati di. Ke-effect pu ke ave, muthe hala mo pen ilitum chethanlo mati. Mo ka Justice Forum atum pu tok pame pame po neli photo tarpo. Lason anke do-o dhek atum comment pi hedi. Sarpimar kangbo ong kiri ong apu-an verlo pai hui. Sarpimar kangbo ta ho. Ri nangkoklo, emethang monit penang mati di. Tangte kiri nelitum jongsi lason klemdet pote hala kiri thekji atum nang ritha. Facebook along ketok, ba WhatsApp along ketok, group along ketok ke ketok ke joke. Ta nangli adim along sunlo pote sungkrung keklem ke. Kalang. Lasi bang aphan kahon thedun ta leaders aphan ke asong atum aphan ke la la bo kali. Kadokave asong atum ta kam klem. Tame hala keklem tang abostu abang ke, akam abang ke monit atum langdamde. La alom sovet abostu hedi kechokche alongsi ridunlok ti dia ya. Tangte alangtum kachepeduk tang, kachesong tang akam ke hala abang ati nibum nangmo mate atum ke. Heno mati di. Hala. Laso alam lo lasi, song jan aphan kachepere, ba song aphan kacheputot, hala abang ke neli abang paveden nangji pu ja. Punon punon ta song kep nong song ingkoi nong song pharo le do ta itum asong mati. Kalang. Karbi Anglong aphan kopine pine mesen keklemji aphan aning kehang si latum ta ke aso asong kesenglo. Lasi hen me hot hodunlok, hen hodin dunlok bang ta heno. Heno dak ahut kopi pulo pu bang ahok akarju abang si, mane kenangsot na pu jalo he neli abang ke. Ta chinidamde ako pen ke monit aphan jongdun nangne lapen blame nangne. Lapen non labangso kachepatar alam ke kachepatar ke neli det kali. Ako neli det le leadership kali. Kaprek a-leadership atum ta lason kachepatarlo. Dolo. Tame halatum angbong pen ta non son itum ke open ke bang aphan pupe tokte mati. Arlo pen cheparepo, chephelengpo, hala helo. Si non neli pu abang lalo he. To. Bang aning kehang. Buji atum bang delete po, remove po. Buji je bang aning chepangsam atum pute aning pachepangsam nang, neli ke. Labang pudunde he. Lapen choningri seji alam kali lake. Nangli lapu-an apor nangchipi pon thek pon nelitum ahin pen sitame kardom nangchipi ponlo. Chok, chok, kardom ke hai. Kardom.